Bei cacht inta sultwar agin an seoir imagine, mar be magic jírí arde léchra móra ó Éireann atá sáte a gursaí sport, a gursaí ceoil agus a gursaí aisteachta. Bhfuil tú ré? Tíofaí muid céadta agam an seo. An aithníonn tú an léach mór sport seo. Céadta an? Sea, Michael Murphy atá an. Is sé Michael Murphy duine den himróí pella is fearr atá agin sa tír seo. Cén condaí ar a bheas do Michael Murphy? Bhfuil is agat? Arcan sin ar ghansaí pella saige. Sea, imríonn sé ar san chundaí gúnanáil, agus bhfuil is agat seo, is é sin captain an chundaí fásta. Jimmer sé ar san an chundaí ar fáid 10 mbliana nó níos mó ag an foiinte seo. Imríonn sé na tosaithe agus heag leis cúil nó cúilín a Scoil ó atrbí ar an pharc. Cé eile atá agam? Cé é seo? Well, tá caman agus slitar aige, mar sin is omaní inta mór é. An aithníonn tú é? Tuairtí mé leid bag dit. TJ? Sea, seo TJ Reid, a imríonn ar san chundaí Kilkenny. Sin é an sin ag imirt ar san a chlub na seamróga. A rís eile, imríonn sé na tosaithe, agus bíonn sé géirí cúil agus cúilí na Scoil an tam ar fad. An macha tú ag imirt ar an telefís? Tháinig mise é an mbliana agus Caithimh go raibh sé ar OS. Ag bogú ará ó chuirsaí Cumann Luachlas Géalann sin, cé hí an bhain seo? An mulas aga cé hí? Seo duine dornálaithe is fearr ar dóin, ní a bhain an Éireann ach ar fud an dóin. Sea, seo Katie Taylor. Is dornálaí den chéad scoith é, agus an mulas agad go bhfuil bun Olympatha óir eici? Saolaí sin, is cinse gur rialt agus seoid é ón tír seo. Cursaí ceoil inis, cé hiad na mrá seo? Seo ceoltóir i Melda May, agus cé seo ag séine mar an wach sa ceoil? Tá clú agus céilearthaí ar fud na tíre. Sea, sin Sharon Shannon. Is ceoltóirí iontatha an bhirteach í seo. Agus cad faoi an gasar seo? Is bra lomsa an ceoltóir seo? Seo Dermot Kennedy. Is óránaí é, agus an mulas agad go scríbann sé óráin sa go híon fásta. Séanann sé ar an Qatar agus bíonn sé le cloisteáil ar an radio agus deanann sé ceol curama in Éireann agus ar fud an dóin. Agus cad faoin cálín seo ar gur an grúig agus ar an guna galanta atá orthaí. Is aisteoir ionta mór é seo Saoirse Ronan. Tá mul gradam buinte eici agus a rís ní a bhain go bhfuil sí clúite in Éireann ach ar fud fad na cruinne. Nis cad iad na tréithe cócaiteanna a taig na daoine seo a lig? Well, is daoine dígrisithe iad, tá siad dígrisithe, bíonn siad ag obair go crua ar an bhua atá acu. Tá disciplín acu, agus féin muinneoin fásta, tá muinneoin acu. Aislín acu. Bhí aislín acu agus iad óg agus bhí siad ag obair agus ag cleachtaí ar fáin na blianta go dtí go raibh siad ag bar a dréimire. Dingháilte agus Éireannaigh is Éireannaigh iad ar fad. Nis, be muid go heag cilíonn ar waithe le ceacht dramaíochta, mar sin heag le bheith cleachtaí ar na scileanna aisteachta agus seans go bheith muid sibh ar scanan agus ar an telefís cosúil le Saoirse Ronan.